Ternyata lo itu palsu, lo dasar penipu. Emang dasar lo gak punya malu. Lo itu benalu, lo tukang nyaru. Gak kepake mending lo pergi jauh. Dasar teman palsu. Urat malunya putus, gak punya otak, kelakuannya minus. Minta disambit asbak padahal lo bukan pembalap tapi nikung temen mulu. Minta digatak gayanya Daniel, kayak jagoan pas gue ribut. Lo lari duluan, lo datang pas gue senang-senang doang. Pas gue susah lo pindah tongkrongan. Waktu dulu pas di sekolahan kita ngerokok bareng. Di kantin belakang anak-anak pada ketahuan kena hukuman. Ternyata lo yang cepu. Dasar sialan, kenapa masih ada teman model kayak lo? Apa gue yang bego, percaya omongan lo? Lo bilang cewek gue itu ade-adean lo. Di belakang lo jadian, ternyata lo Itu palsu, lo dasar penipu. Emang dasar lo gak punya malu. Lo itu benalu, lo tukang nyaru. Gak kepake mending lo pergi jauh. Dasar teman palsu. bagi lo nusuk di belakang udah biasa, muka lo kayak poker. Angka 2 lo bilang ke gue kita sahabatan. Di tongkrongan lain lo katain gue cabe-cabean. Waktu gue punya masalah, gue butuh teman cerita. Lo bilang lo bisa jaga rahasia. Sekarang aib gue kesebar kemana-mana. Waktu gue naksir sama seseorang, gue dapet pinnya, gue kenalan. Lo pinjem HP gue, lo colong pindoi, tiba-tiba lo udah anniversary. Pas gue kenalan lo bilang biasa aja, taunya bohong. Lo itu muna, ternyata lo sama dia ada rasa. Inceran gue kenapa lo empat juga. Ternyata lo itu palsu, lo dasar penipu. Emang dasar lo gak punya malu. Lo itu benalu. Lo tukang nyaru. Gak kepake mending lo Pergi jauh. Dasar lo teman palsu. Dasar lo teman palsu. Dasar lo teman palsu. dasar teman. Ternyata lo itu palsu, lo dasar penipu. Emang dasar lo gak punya malu. Lo itu benalu, lo tukang nyaru. Gak kepake mending lo pergi jauh. Dasar teman palsu. Urat malunya putus, gak punya otak, kelakuannya minus. Minta disambit asbak padahal lo bukan pembalap tapi nikung temen mulu. Minta digatak gayanya Daniel,
kayak jagoan pas gue ribut. Lo lari duluan, lo datang pas gue senang-senang doang. Pas gue susah lo pindah tongkrongan. Waktu dulu pas di sekolahan kita ngerokok bareng. Di kantin belakang anak-anak pada ketahuan kena hukuman. Ternyata lo yang cepu. Dasar sialan, kenapa masih ada teman model kayak lo? Apa gue yang bego? Percaya omongan lo. Lo bilang cewek gue itu ade-adean lo. Di belakang lo jadian. Ternyata lo itu palsu, lo dasar penipu. Emang dasar lo nggak punya malu. Lo itu benalu, lo tukang nyaru. Nggak kepake dasar teman palsu. bagi lo nusuk di belakang udah biasa. Muka lo kayak poker angka 2. Lo bilang ke gue kita sahabatan. Di tongkrongan lain lo katain gue cabe-cabean. Waktu gue punya masalah gue bodoh. Teman cerita lo bilang lo bisa jaga rahasia. Sekarang aib gue kesebar kemana-mana. Waktu gue naksir sama seseorang, gue dapat pinnya, gue kenalan. Lo pinjam HP gue, lo colong pindoi. Tiba-tiba lo udah anniversary. Pas gue kenalan lo bilang biasa aja, taunya bohong. Lo itu munah, ternyata lo sama dia ada rasa. Inceran gue kenapa lo embat juga. Lo itu palsu, lo dasar penipu. Emang dasar lo nggak punya malu. Lo itu benalu, lo tukang nyaru. Nggak kepake mending lo pergi jauh. Dasar lo emang palsu. Dasar lo emang palsu. Dasar lo emang palsu. Dasar teman palsu. Ternyata lo itu palsu, lo dasar penipu. Emang dasar lo nggak punya malu. Lo itu benalu, lo tukang nyaru. Nggak kepake mending lo pergi jauh. Dasar teman palsu. Urat malunya putus, gak punya otak, kelakuannya minus, minta disambit asbak. Padahal lo bukan pembalap. Tapi nikung temen mulu, minta digatak, gayanya konyol. Kayak jagoan pas gue ribut. Lo lari duluan, lo datang pas gue senang-senang doang. Pas gue susah lo pindah tongkrongan. Waktu dulu pas di sekolahan kita ngerokok bareng. Di kantin belakang anak-anak pada ketahuan kena hukuman. Ternyata lo yang cepu. Dasar sialan, kenapa masih Ada teman model kayak lo. Apa gue yang bego? Percaya omongan lo. Lo bilang cewek gue itu ade-adean lo. Di belakang lo jadian. Ternyata lo Itu palsu, dasar penipu? Emang dasar lo nggak punya malu. Lo itu benalu, lo tukang nyaru. Nggak kepake mending lo pergi jauh.
bisa jaga rahasia. Sekarang aib gue kesebar Kemana-mana waktu gue naksir sama seseorang, gue dapetinnya, gue kenalan, lo pinjem HP gue, lo colong pindoin, tiba-tiba lo udah anniversary. Pas gue kenalan, lo bilang biasa aja, taunya bohong, lo itu muna, ternyata lo sama dia ada rasa. Inceran gue kenapa lo embat juga. Lo itu palsu, lo rasa penipu. Emang dasar lo nggak punya malu. Lo Itu benar lu, lo tukang nyaru. Nggak kepake mending lo pergi dasar lo emang palsu.